Oke sobat laga semua, kembali lagi dengan saya Johannes Septian Wijaya di YouTube channel Johannes Septian Wijaya tentunya. Oke, kali ini sobat, saya akan memberi informasi kepada sobat semua bagaimana cara mengatasi atau mengobati ayam-ayam kita yang terkena penyakit krok ya saudara, ataupun pilek bahasa umumnya ya. Kalau mungkin kalau di bahasa laga-laga atau perayaman itu biasa disebut dengan krok atau ngorok ya sobat ya. Sebelumnya ini untuk informasi buat sobat-sobat semua, sobat laga di sana, saya ini emang cadel ya sobat, jadi saya ini emang pelat, jadi nggak bisa bilang R jadi karena apa ya, karena sebelumnya itu di kolom komentar di video-video sebelumnya itu banyak yang komen ngomongnya nggak jelas lah, ngomongnya kayak anak kecil lah, cadel lah, belteliak ya. Memang saya ini pelat ya sobat, jadi mohon maaf kalau emang nggak jelas ngomongnya. Jadi bisa sih ngomong R tapi bisa tapi dipaksa, jadi kayak gini R jadi kan lebih ribet ya sobat, jadi wis lah apa adanya. Oke, jadi saya harap informasi yang saya kasih sama sobat-sobat semua, sobat bisa terima dengan baik dan terlebih bisa mempraktekkan ke ayamnya. Oke, jadi jangan hiraukan perkataan saya, yang penting perkataan saya, informasinya yang penting diterima dengan baik, jadi jangan hiraukan R-nya ini ya sobat. Oke, langsung kembali ke topik, bagaimana cara mengatasi ayam kita yang sedang ngorok atau pilek ya. Jadi ciri-cirinya sobat perlu tahu dulu apa sih ciri-ciri dari ayam yang ngorok ini ya sobat. Jadi bisa diketahui ciri-cirinya itu gampang ya sobat ya. Jadi bisa diketahui ayam kita ini biasanya bisa kalau digini-giniin, nah dia itu bisa bersuara krok ya sobat. Makanya kenapa kalau disebut krok itu ya karena dari ayamnya ini, jadi bisa krok kayak gitu sobat. Jadi suaranya suara krok kayak gitu itu. Nah habis itu untuk gejala yang kedua bisa dilihat dari kalau yang levelnya agak parah gitu, bisa dilihat di matanya sobat. Di matanya itu biasanya dia sampai berair. Nah itu antara, kalau di mata itu antara cacingan atau krok ya sobat. Bisa juga dilihat dari hidungnya, kalau hidungnya sama kayak manusia ini ya sobat. Kalau pilek itu meler, nah itu bisa dipastikan dia kena krok. Lebih parah lagi, fase lebih parah lagi, itu pilek itu bisa sampai pipinya bengkak sobat ya. Pipinya bengkak, habis gitu meler, terus dia kakok itu bisa dipastikan dia terkena penyakit pilek ya sobat, atau ngorok itu tadi. Nah caranya gampang sobat. Gimana sih cara ngatasi krok ini? Nah dari sekarang saya akan jelaskan di sini. Kalau krok saya biasanya pakai ini ya sobat, pakai produk dari Tetracol ya. Sobat-sobat semua bisa beli di toko-toko peternakan ya. Nah ini ya, Tetracol. Nanti kalau kurang jelas saya nanti akan tulis di kolom deskripsi, sobat bisa cari obat ini. Ini bukan berarti saya di endorse ya sobat, cuman saya ini emang sudah cocok sama Tetracol ini. Jadi mungkin kalau sobat ada obat-obat lain yang sekiranya sobat cocok, bisa kasih info saya juga, taruh di kolom komentar. Oke, sebelum lanjut ditindakan, sobat-sobat semua jangan lupa subscribe, like, dan share video ini. Oke, nah tinggal cara penggunaannya aja sobat. Jadi cara penggunaannya gampang. Kalau misalkan sobat semua ini ayamnya nggak terlalu parah, cuman bunyi krok saja, ini bisa diikuti di cara penggunaan di aturan pakai. Oke, di aturan pakai ini tertulis sampai umur 4 minggu itu sehari sekali, isi setengah kapsul.
umur 4-8 minggu, sehari 2 kali, isi setengah kapsul. Lebih dari 8 minggu kayak ayam saya gini, langsung dikasih sehari 2 kali, isi 1 kapsul ya, 1 kapsul. Oke. Nah, tapi biasanya sobat, kalau itu tadi kalau yang nggak parah ya sobat ya, bisa diikutilah anjuran ini. Jadi kalau sudah ayam jago kayak gini, bisa lebih dari bisa sehari 2 kali, isi 1 kapsul. Jadi sehari itu 1 kapsul, nanti sore kayak pagi ini kasih 1 kapsul, nanti sore 1 kapsul, kayak gitu lagi sobat. Nah, tapi kalau biasa nih saya kayak ini, kalau yang saya pakai cara kayak gini sobat, biar cepat. Sobat bisa ikuti cara saya ya. Jadi saya kasih gini. Nah, saya kasih 3 kapsul sobat. Bukan berarti 3 kapsul saya langsung bus gini, enggak. Bukan, sobat juga jangan takut overdosis. Jadi 1 kapsul, nah 1 kapsul gini saya telenkan, saya langsung masukkan ke mulut si ayam, biar langsung masuk, rendam ke air bentar, langsung masukkan gini, sep. Nah, udah ditelan. Nah, terus lalu untuk kapsul yang kedua, nah kapsul yang kedua, 2 kapsul sobat, bukan 3 kapsul ya, 2 kapsul. Nah, 2 kapsul ini untuk kapsul yang kedua saya buka ya. Nah, saya buka seperti ini, jadi kelihatan langsung serbuknya ya. Nah, serbuknya ini kita taruh ke, apalagi yang ayam-ayam sobat yang parah sampai mata berair terus tembem, mukanya bengkak gini. Nah, ini cara sangat ampuh sobat. Jadi langsung dimasukkan ke mulut pertama gini. Nah, mulut ya gini, ubur-uburkan gini. Nah, udah. Habis itu ke matanya, mata kanan kiri ya sobat. Habis itu ke hidungnya. Nah, pokok daerah wajah ini sobat. Nah, udah seperti ini, udah biarin. Cuman diginiin, nah supaya nelan, kita kasih air habis itu. Nah, biar ketelan sobat. Nah, udah. Nah, udah. Yang di tenggorokan dia sudah nelen 2 kapsul. Nah, untuk yang di muka biarin, biar biar yang di mata ini, yang cairan-cairan di mata, di hidung yang keluar ini, supaya bisa langsung ternetralisir sama obat ini tadi. Jadi virus flu-nya ini biar bisa segera pulih kembali, jadi dia bisa normal dan gak kerok lagi. Apa sih dampaknya kalau kerok itu? Banyak tau sobat, mungkin sobat-sobat semua tahu dampak kerok di ayam ini nanti mengurangi performa tarung utama, bahkan nggak bisa ditarungin, apalagi yang bengkak-bengkak. Kedua, nanti bisa menurunkan nafsu makan. Yang ketiga, nanti ayam akhirnya tambah lemes, nggak diatasi, nggak ditangani, akhirnya bisa berujung kematian. Bahkan bisa nanti ujung-ujungnya alatan. Semua yang di kandang pasti bisa ketularan juga kalau udah kok atau pilek ini ya sobat. Oke, segitu dulu ya sobat, info kali ini, video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke sobat laga semua, terima kasih. Sekian dari saya. Thank you and God bless.